En ég kom í manna línna hjá mér sem að auðvitað ekki að segja hann stattur í Vestmannum að fylgjast með barninu sínu, Gunnar Helgason, góðan að blessa þetta einn, má ég ekki segja þetta þess? Það var frábær samlíking. Það ekki? Þetta svo hárrétt sér. Ég að fylgjast með barninu mínu. Já, já. Mér fannst þetta bara, hérna, eiga bara vel við. Já, þetta passa svo mikið, þetta svo rétt sér. Þú ert alltaf að fylgjast með framhaldinu af barninuðinu. Já, já. Loksins, þeir sem í kveimdarnar sem við segja, þetta hafði tekið fyrir eitthvað 17 tíma frá bók að bíómynd, sko. Já, já. Bókin kom úr 2011 og nú verið að taka myndina, 6 ára síðar og það víst engin tími. Nei, nei, nákvæmlega. Já, við erum sem það í sólinni heima að taka upp víti í Vestmannum, saga fyrir mér hérna bara með besta tökulega landsins og eða gera ótrúlegustu hluti. Já, og þið fyrir líka að vera vel á okkur í dag. Þetta bara stórkostlega, þetta búið að vera alla vikunar, alveg ótrúlega sko. En hvernig með tökum búinu að ganga? Þið eru búin að vera þarna núna í hvað er það ekki að vera tvær vikur eða hvað í Vestmannum? Jú, að 10-11 daga og þannig að byrjaði nú með eld og brennisteini, fengum eldskýrn þessu dagana. Ok. Og allir voru að tala að þetta getur nú ekki vestna, þetta getur nú ekki vestna. Svo vestnaði það aðeins og svo eftir það var það gott og er búið að vera bara frá núna í heila viku, bara æðislegt við þessu. Og þá höfum við náða að bæta upp fyrir slæfidagana, sko, ná því efnin sem ekki náðist, þú þetta verið fyrst, þannig að ekki bara stórkostlegt og líka bara allir vestmanningar og allir sem að taka þátt í mótinu hérna, það allir svo skilningsríkir og allir strákarnir sem að keppa þeir svo spenntir að fá vera með og þetta bara ógæðslega gaman, sko. Já, frábært, já, þið eru myndi að taka upp á fótboltamóti. Já, það orkumótið í gangi. Já. Og þetta verður bara svona bakgrunnurinn í myndinni og við erum að reyna að passa okkur að trubla ekki á mikið. Við fengum nú samt sem aðra að taka kvöldvökuna yfir í gær. Já, ok. Og bara að frúa stað með drengir og drengirnir þetta hefur besta kvöld lífsins gegnum. Þá var að leika í bíómynd og Aron Brink var að syngja og ég var eitthvað að spela og þetta. Og svo voru slagsmál sko sem eru allir í myndinni og allir svo byrðu slá, það var alveg ótrúlega. En það eru nú líka stórstjörnur úr fótbolta heiminum sem eru að taka þátt í myndinni, ekki rétt? Jú, hann, sko, Margrét Lára, náttúrulega fyrir í hvernig það sem Já. En hún, henni bregður fyrir, sko, og kemur hérna inn á kritísku augnabliki og gefur svona pepp fyrir stelpuna í myndinni og hún er náttúrulega, sko, hún er markahæst í knattspyrnumaður Íslandssögunar og þótt við að væri leita og hún með markahæstu knattspyrnu mönnum Evrópu sko í keppnum og vegum evrópska knattspyrnusamfélagsins hún bara á lista með Zidane og Messi og Ronaldo hún fyrir ofan Zidane sko. Ekki leiðilegt að fá hana með Nei. Svo Hemmi Hreiðar sem leikar sjálfan sig Já. Og hans hlutur stækkaði nú allt í einu núna á mordegum vegna þess að þetta fyrir bíó sko fyrir sambíóin næstu páska Já. Svo kom Rúfinn í þetta og þá ákvöðum við að þeir báðum 6 sjónvarpsþætti og þá þurftum við að lengja handritið og þá stækkuðum við hlut Rósu sem stelpa í myndinni sem að reyna að fá að spila með því að vanta manni með bróður hennar. Ok. Og hún þarf að þykjast vera strákur og svo kemst allt upp og Hemmi þjálfari þess liðs og allt hennu Hemmi hreyðast bara á því neitt að aða hluti sko. Hún leiðist það nú ekki til það. Nei, og hann svo góður. Og þetta stegi honum strax til höfðis. Nú, nú. Það verið 2 dagi tökum og ég gekk út í það að er fólk í alveg að læra í 4 ár hvernig að gera þetta? Góður, góður. Við þurfum að ná honum niður í dag. Sko. Já, já. En hann alveg svo bæði maður. Það bara, þetta einhvern veginn. Það gengur allt eins og í sögu, sko. En þið ætluðu líka að fá að taka þátt í það ekki í velena afhendingunni? Jú, í kvöld, sko. Við tröflum það nú ekki eins mikið eins og kvöldvökunar, þannig að þau verður náttúrulega að fá hérna, að afhenda velunni fyrir móti, sko. En hérna, ég áttum ekki alveg að hvernig þetta verður í kvöld, sko. Ég bara með, sko, þegar að vera að taka fótbolta. Ég er fótbolta koreografer. En hvernig þið búið að ganga svona að vera á hliðarlínunni, Gunni? Ertu búin að vera þar eða?
Já, já, ég er ekki búin að vera hérna allan tíman, ég svona kem og fer, sko. Ok. Ég kem þegar það fótbolti í öftungum og þá mæti ég og því að þetta svona ákveðin atri sem það þurfum að ná hinn, tegndarlega sér, sko. Já. Þá ég búin að æfa það, ég búin að æfa það 2 mánuði með leikrónum og stundum spilum við bara leiki, sko, á mótinu og stundum erum við bara að ná einhverjum ákveðnum atriðum. Ok. Og hérna en það mjög skrítið fyrir mig að fylgjast með allir þessu sem að verða til sko. Já, ég voru að hugsa hvernig að þið þú ert ekki leikstjóri sko, hvernig þið gengur að vera svona á hliðalínni Það var erfitt fyrst það var mjög erfitt ég var bara alveg, allar hann að gera þetta svona allar hann að gera þetta svona nei, hún átti að segja þetta þetta segja þetta svona en svo bara sá ég kýtti ég sko í á monitorinn og sá hvað ég var að taka upp sko. Mhm. Það sagði bara ja. Þetta virkar. Ég hafa neinar á þetta. Það nú gaman. Já, þetta verður alveg ótrúlega flott maður. En það líka gaman að segja frá því að hérna fyrir þá sem erum með Snapchat að þá hérna sagafilmaila búið að taka yfir Vodafone Ís snappi í dag. Já. Ég sá þér eitthvað að spreiða fyrir þær áðan og Hemma Hreiðars og Nú það? Já, eitthvað smá, og Gunni, eða hann Jói, hérna, Jói Jóhans, hann var þetta líka? Já, já, við Siggi Sigurum segir hérna í brekkunni og Ilmur Kristjáns og Bergur Þór Ingólfsson og einmala leikaralið maður. Já, gaman að hérna ná að fylgjast aðeins með eitthvað svona. Já, svo ég live bara á Facebook í gær líka. Jó, ok. Já, ég skal reyna að vera hans meira læg. Reyna að vera svolítið lifandi fyrir ykkur. Nákvæmlega. Er búið að ræða með eitthvað framhald að þessu? Já. Já. Og það dreymir allan um framhald, sko, af því að þetta svo gaman. Já, hann bara gaman. Já, en við verðum að sjá bara hverja við tökum að verða. Já. Það þessi myndi hérna stöðir, þá alltaf líkur á framhaldi. Já, nákvæmlega. Við hlökkum bara til næstu páska og líka fá að sjá það efni sem að RÚF er að bæta við. Já, þetta verður æðislegt. Það gaman að heyra í þig Gunni og gangi ykkur vel svona í loka hérna hneiknum á þessu öllu saman. Ég bara takk að þið fyrir og takk fyrir að hringja. Það bara gaman að heyra í þér. Ok. Allt í fína. Er sól og selfa þig? Herru, það kemur svona fyrir, þetta ekki svona gott eins og í eigum sko. Ég alveg að vikina það. Kosta til helgafell sko. Já. Þetta bara stórkostur. Þið eru alltaf að heppi með þetta? Já. Nú veitum við hvernig það fólkinu horfðu út við þér. Það svona er alltaf það. Jú, það ekki. segðu. Þannig að við erum í smá Hollywood-leggja Það bara skemmtilegt. Það eru gaman að heyra í þér. Okay, bestu kveðjur til eiga. Já, bless.